Изеннер, аарлығ кӧрігҷілер. Пӱӱнгі «Чирім ӱні» программаның аалҷызы полча Ағбан городтағы піріктірілген спорт школаның устағҷызы, Хакас Республиканың физкультура паза спорт киреенің саблығ тоғынҷызы Михаил Сергеевич Кунучаков. Изеннер, Михаил Сергеевич. Изеннер. Хаҷанох піс сірерні кӧрбеебіс. Пістің Хакас телевидениезінің сығара чон алнына удаа сыхпинчазар, аннаңар кӧрчебіс, сірер спорт школаның устағҷызы полчазар. Хайдағ ол школа, хайди тоғыс парча? Ну, чоохтирға кирек, пу мин тоғынчатхан школа, я, пістің комплексный школа тіп адалча. Аннаң сыхханнар кӧп школалар. Вот ал полаңар, пу школа туризма, я, школа, ниме, танцевальная школа, анаң парза игровым видом спорта, хоккей с мячом. Ол школа прай пістің школадаң сыхханнар. Хаҷан даа мин ещё администрация тоғынчатханда, ол школаны асхам. И хайдағ Виктор, аны позы піс пӧк мында, ниме, устағҷыларнаң пу администрациядағы піс ол школаны асхабыс. Анаң соонаң кӧре килгенде, пір школаға улуғ школа пол парча, уғаа улуғ школа. Анаң пістің кем, Николай Геннадьевич Булакин, пісті хығыртып алып, чоохтапча: «Давайте піс школаларды, тіпче, нимес, чарғылирлар». Потому что пір школа андағ поларға, пу уставта даа хоостыра, ол чарылбинча. Аннаңар піс анаң прай школаларны, наа школаларны азылап, пу школаның комплексный ӱс вид только артыс салғабыс. Ам ол школада мин пӱӱнгі кӱнде устап парчам. Хайда ол школа? Ол школа пістің, хайди чоохтирға, пістің офисный здание полча, пістің нимеде, Щетинкина 22А, ол шахматный клуб тіпчелер аны. Пістің офис анда. А прай спортнаң айғасчаң пу нимелер, спортивный объекттер, я, прай городта тарас парғаннар. Спорткомплекс Саянада, спорткомплекс Абаканда, анаң халғаны прай нимеде, образовательный школаларда пістің тренерлер тоғынып парчалар. Но пӱӱнгі кӱнде, піди кӧні чоохтаза, пістің ӱс вид халған: футбол, шахматы, анаң пу мылтых атчаң, тіпчелер ниме, пу пулевая стрельба, андағ вид халған. А прай школада 635 пала заниматься полча пу чылда. Ам 17 чылға андағ ниме пӧгін турғыс салғаннар, нинҷе пала полар, так 635 пала халған. Ол санға кірче пістің пулевая стрельбадаң 100 азыра пала заниматься полча, шахматный 200-ке чағын пала. И самый, ниме, улуғ, кӧп олған чӧрче пістің футболға. Анда 200 азыра пала. А прай ал полза тренерлерді, пістің 18 тренер тоғынча. А пу хайди ниме тіпчелер, пістің аттестация ирткен соонда, пу 16 чылда пістің читі кізі высший категорияға сых парысханнар, мағат тоғынчатхан ӱчӱн, паза алты кізі первый категорияға. Ну, халған тренерлер пістің чииттер тоғынчалар, олар ағаа ханҷа тус читер ох, наверное, тус читсе, ол категориялар тоже сдавать полып, пістің кадрлар ӧзер, наверное. Полған тренернің тоғызы, сірернің дее тоғызыңар паалалча кӧзідіглернің хайзын пирчелер олғаннар? Махтанҷаң ниме пар ба? Ну, пастағын чоохтирға піди кирек. Хайдағ даа школада полған, я, школаны нимезінең арылча. Пастағызы ол кадрлардаң. Если кадрлар мағат полза, олғаннар идӧк анда кӧп чӧрче, и мындағ аймах марығларға чӧр, мағат орыннар алчалар. Ам чоохтап пирем піди, 16 чылдаң пісте, я, піс ам отчёт идібіскебіс прай, федеральный отчётха парысханнар. Ол санда пістің мында, чоохтирға кирек, пу футболистерді алза, ол пістің хайдағ кӧп кізі олған заниматься полча, я. Пу ирткен чылда пастағы орын алғаннар, ниме, зимний футболдаң пістің среди, ниме, хайди, иреннер аразында. Паза мини-футболдаң пастағы орын алғаннар. А ипчілер аразында пістің школа пастағы орынға уже 9 чыл подряд пастағы орында парчалар. Пока пірдее турбааннар. А пу юношеский возраст алып алза, пістің пу чылда, ирткен чылда пастағы орын 2003, 2004 чылда алғаннар, алып алғаннар пастағы орын. Анаң кожаный мячта участвовать полып, пістің тренер Зотовтың палалары мына республиканы утып алып, зонаға чӧргеннер. Зонада кӧмес тее опыттары читпин халған, правда. Но анда даа полза, 12 команданың аразында олар тӧртінҷі место алып килгеннер. Ол уғаа чахсы кӧдірім Сибирский федеральный округтаң саналча. Ну, а пу пістің отделение шахмат, я. Анда пістің алты кізі тоғынча. Если кӧні чоохтаза, пу пістің республикада прай возрастнаң піди соревнование иртсе, республикада пока піс пірдеезін турбаабыс. Прай возрастнаң пастағы орында парчабыс. Анаң кӱскӱ времяда пістің олғаннар чӧрген Сибирский федеральный округка. Анда Таисия Ускова пастағы орын алып алған. Тӧртінҷі орынға сых парған кім, Токмашов Максим. Вот, и тӧртінҷі орында тоже Харкевич Степан пол парған. Ам олар ӱзӧлең пу апрель айда парарлар, име, Сочизар, финальный частьха пу первенство Россияға. Вот олар мағат чидіре читкеннер. Олар толсалар пу норматив кандидата мастера спорта ол палалар. Но мин чох, піди кӧріп одырзам, пістің, особенно хакас палалар, я, пу пістің мында городта чуртапчатхан, шахматха матап тартысчалар. Вот Токмашов Максим алып ал, ол за ниме, пістің самый перспективныйға саналча. Если мағат заниматься полза, ол пала, может, мастер, ӱреме чӧрче, оларнаң чӧрче полза, мастер спорта, гроссмейстерге, гроссмейстер соонаң чит парар, если тастабаза спортты. Уғаа таланттығ пала. И Константин Миша тоже мағат пала ӧсче. Аны сағынчам, олар... Ол ідӧк шахмат ойнапча. Шахмат ойнапча, я. Олар, хайди чоохтирға, мағат піди тастап пиріп пу шахматты, ідӧк школада мағат ӱгреніп, пу секцияға чӧрчелер, чидіглер оларның прай алнында. А полча ба мында таланнығ пала ӧссе, тастапчалар? А полча андағ киректер. Вот, пістің мының алнында, кӧдірді 3 чыл, 4 чыл ирт парды. Пісте Мохов Володя заниматься полған шахматнаң. Ол же ниме, пістің республиканы утып алған, пастағызын город, анаң республиканы утхан. Ниме, Сибирский федеральный округта ӱс хати призёр полған. И первенство Россияда чемпион полған, ол утхан. Піс ағаа матап ізенгебіс, что ол мына, мындары, ниме, идӧк чидіглерге читер, и пӧзік ещё, ниме, месталар алар пасха соревнованиелерде. Но хайди ол пар, ӱгренерге парысхан, пістең парысхан, пар шахматнаң тастапсхан. Вот ол саринаң хомзыныстығ. Андағ мағат палалар пістең читчелер. Ол сірернің кӱзіңер бит? Ну, ол хайди чуртап, олар тренер же матап кӱс салғаннар, аны оларны ӧскіріп аларға. Ахча матап кӧп парған андары. Но сағынчам, піди, если андағ пала, таланттығ пала пар полза, я, и позының сағызын матап кӱстеніп, пу мастер спортаға сығып аларға, анаң гроссмейстерге сығып аларға, піди пӧгін тутса, андағ палалар, может, тастабастар. Аннаңар кӧріп, соонзар хайди палаларын. Амғы палалар, талантливый палалар тоже илееде пістің. А сірер кӧп чыллар спортта тоғын паризер, хайдағ, вот, хакас палалары ноға даа мағат шахмат ойнапча полар? Хайдағ хылибіс пістің анда кӧрін парча? А, ну, хайди шахмат алза, піди, пістің, может быть, кічігдең сығара пістің же ниме, тобит ойын полҷаң полған же, кічігдең. Улуғлар аны ойнаан поларлар анда, пу пешканы пасталҷаң, пешка ойнаҷаң полғаннар, я. Олар, мин даа школада кічігде ӱгренчең, піс прайзы ар класс ойнаҷаң полғабыс. И пістің тадарлар чон аразында ол ойынға тартылған чон. Анаң сағынчам, если мағат ла заниматься полып, улуғ чидіге пірее пала всё равно читер. Ізенчем мин ағаа. А ат полчалар ба чахсы пістің хакас палалары? Ну, ам пу набор полған, я, пістің кӱскӱде набор полған. Ам группаларда кӧріп одырза, ниме, хызыҷахтар, особенно пістің хакас хызыҷахтары кӧп килчелер. Мин сағынчам, ол хызыҷахтар аразында пірее хызыҷах улуғ чидерге чит парар, наверное. Тастабаза ла пу. Анаң пір сарин ал полза, олғаннар, видишь, родители пістің хайдағ. Шахматнаң чӧрчең палалар, я, ещё маңнанчалар пасха кружоктарға чӧрерге. Иди чӧрген кізілер потом время читпин халза, школа ӱгренерге кирек же. Анаң анызын хайда парар, соонаң ӱзіпчелер, піс полбай матап иренчелер. А минің сағызымда, піди сағынчам, если пір нимені, видті ал пол, я, ниме, аны улуғ чидерге читкенҷе надо тастабасха. Вот анда даа олардаң пӧзік палалар полар. Ам халғанҷы туста кӧрчебіс, хайди чиит паба-іҷелер хайдар кӧп кӱс палаларына салчалар, хайығ айландырчалар, аймах секцияларға ал чӧрчелер. Пістің хакас іҷе-пабалар андағ хылыхтар пілдірче бе? А последний, давно орта чоохтар, пу халғанҷы туста, я, пу, особенно пу халғанҷы 3-4 чылда пістің городта чуртаҷаң хакастарның палалары матап, ой, не только пістің школазар чӧрчелер, особенно пу виде единоборств, андар кӧп пала чӧрче. Анаң кӧріп одырчам, я, пу плаваниеға чӧр сыхтарлар, плавание асхынах полҷаң полған, я. Ам кӧріп одырчам, анда, мында соревнование полчаңны кӧргем, пістің тадар палаҷахтар илееде кӧрінче. Ол аны ӱгрендірче. Аннаңар сағынчам, пу всё-таки піске пасха чоннаң халбасха, идӧк кӱстеніп, пу родители особенно, палаларды, ну, ниме хынча, хайда чӧрерге хынча, андар апарзыннар. Но пістің не только же мында спорт. Пар, ниме, музыкальный школалар, художественный школалар пар. Ӱгренместе минің внучкам художественный школа чӧрче, анда кіргем, кӧрерге, хайди заниматься полчалар. Пістің тадар палалар илееде анда кӧрінче. Вот аннаңар сағынчам, орта итчелер олар палаларын, хайди-да, ну, ниме, заниматься ползыннар, ағылчалар постары. Анзы чахсы, ӧріністіг. Андағ даа чахсы кӱстіг пар, я. А піди кӧргенде, че сірерге аалдағы спорт школаларының хыринда ахчаның сала ниик чуртапчазар ба? Палаларды хайда-да марығға апарарға сидік нимес ахчаның. Ну, пӱӱнгі кӱнде санап алза, мин даже чоохтап пирем піди. Пу бюджеттер пістің Абаканда ползын, я, районнарда ползын, пір тиң анда. Пістің Абакан, Ағбанда ноға, ниме, хайди чоохтирға, пӧзік чирлерге больше сых парчалар. Пістің мында материальный база саны чахсырах аалдағылардаң. Хотя аалдағылар тоже ам матап ниме кӧдірчелер материальный базадаң. Но анда ниме, конкуренция олардаң постарының алнынҷа асхынах. Потому что всё-таки районда асхынах чон чуртапча, палалар асхынағырах. Ну, ахчаның пу соревнование чӧрзе, сағынчам, ол пір тиң полар. Ам прай поездкаларға, я, родительлер ахча пирчелер, потому что пістің бюджеттең ахча читіспинче. Пу улуғ марығларға хайзы ниме, пу чоохтирға кирек, пу олимпийский виды спорта, я, хайзы Сибирский федеральный округ, анаң Россия чахсы кӧзітчең палаларға, оларға ла ахча пирілче. А халған палаларға приходится пістің родительлерге постарының ахчазынаң сірер марығларға сағы. Арса пірее ахча чох палаларын ыспинчелер. Ну, андағ пол парча, пістің родительлернің ахча чох полза, палалар чӧп полбинчалар тоже. Но пар пістің анда тренерлер, хаҷан кӧрче, мағат пала, я, кӱстенче и мағат кӧзідерге читче. Постарының ахчазынаң апарчалар ізенчең палаларны. А паза хайди тізең, хайди надо оларды поощрять поларға, же оларды. А пока пу времяда ахчаның читістігі мында марығларға чӧрерге. Михаил Сергеевич, сірер хаҷанох устағ тоғызынаң парыбысхазар, че ноға парыбысхазар? Ну, хайди чоохтирға, мин анда кӧп чыллар тоғын салғам. Наверное, ол орында, наверное, прайзын кӧп тоғынған, наверное, мин 23 чыл тоғынғам анда. Анаң кӧрчем, ниме, пу пістің мындағ, андағ орыннарға турыстырарға кізілер пар, чииттер пар, а чииттерге орын кирек же. Анаң сағынчам, пу чииттер пос тоғынзыннар. Постарының кӧзітсіннер, может быть, мин, ну, читіре итпеен нимелерді олар аны кӧріп, больше олар ниме ит саларлар. Анаң сағынчам, ол вроде ниме, нимес ол, так и должно быть, ол прай ниме киренче тоғынминча же. Андағ сірер постарыңар чаратхазар пар. Позым чаратхам сразу мин. Но ниме, хайди чоохтирға, сразу тоғыстаң парчам даа, чазым чит пар. Я, мин сағынчам, может быть, пасха тоғысха парза, может, спорттаң даа нимес, пасха, может, кирек, я. Но пасха чирде мині ыспин салғаннар. Ол устағҷылар, юртха устағҷылар сурынғаннар, что пока возможность пар, пу чииттерді ӱгредерге полыс пир. Ам ол комплекс школада тоғынчам, ам руководящийға кемні турғызар, анда ол андағы тренердің аразын кізілер кӧріп, ӱгрет парчам анда. Анаң анда сірернің чӧптеріңні исчелер, ну, вот, сурчалар, я. Ну, прай сурығлар же, хайди, чоохтирға, пілбинчелер, мин пілчем, допустим, хайди чоохтабассың. Олар чоохтап, ӱгретчезің, полысчазың оларға. Ам, мысалы, мин ханҷа ол школада 6 чыл азыра тоғын салдым, я. 6 чылға читіре ол тимнепчең палалар, пу тренерлер же, тимнепчең. Уғаа мағат, ниме, піл салып алғаннар. Хайда пілбинчелер, сурчалар, чоохтап пирчезің, Алар тренер ам грамотный, прайзы образованиелер же пар кізілер. Илчелер, оңарылчалар. Сағынчам, пу пістің ам кадровый вопростың піди мында на месте можно пӱгізерге. Тем более пістің мында ХГУ-да ниме, ам физкультурный работник выпускать, пу спорттың же. Олар даа мағаттар піс талдап, пустап салчабыс. Не только пістің школалар, а пасха школалар тоже анартхан кізі, мағат тимненіс палаларды алчалар. Нинҷе школа, спорт школазы тоғынча Ағбан городта? Мында сигіс школа тоғынча пістің. Сигіс школа. Ну, школалар мағат, там, пӱӱнгі кӱнде албазам. Ол городтағы алай республика синінде? Городтағы алай. Городтағы. Республиканың постарының школазы, ам городта пасха школалар. Ам кӧріп одырчам, мағат результаттар, я, пістің лёгкая атлетика пар, я, школа. Ам ӱзӱк школа пол парған ол. И аның результаттары чахсы, пістің зона Сибириде нимес, а уже не Россияда кӧзідімнер кӧзітчелер. Настольный теннис пістің тоже хайди полған, ӱзӱк школа пол парған. Олар тоже мағат результаттар кӧзітчелер. И ам на плавание бассейн азыбысханнар, я. Олғаннар ам кӧрчем результаттар тігі чылларда пӧзік кӧдірілче. Значит, пістің пу комплекстің на маңат пловецтер сығарлар. Иди сағынчам. Андағ даа спорт оңдайлары уғаа киректер, я? Объекттері тіпчезер. Но пу, хайди чоохтирға, перспектива тіпчелер пу городта. Ам кӧріңер, пу нимені, спорткомплекс Абаканны азыбысханнар, я. Ам очередь полар, ам тігі чылда килзе, легкоатлетический манеж азахчалар. Аны азып, пістің вообще, ниме, пу лёгкая атлетиканы заниматься поларға Сибирьде самый тоже, ниме, маңат, ниме, Сибирьдегі аразында спорткомплекстің халбас. Аның соонаң пӱдірерге ещё пістің кӧрілче, ниме, настольный теннис улуғ залға, ол хайди расширение идібізерге. Анда улуғ заллар полар, анда тренировочный заллар полар. Тоже, ниме, Ағбан город аны пӱгекче. Ол же маңат чидіглер полар пу материальный базадаң. Ну и пістің хайди чоохтирға, республика вообще сабланча пістің борецтернең, я. Анда греко-римская борьба, вольная борьба, и пасха даа пу единоборство пар, восточное, я. Ам пістің городта ниме, планда турча пӱдірерге, ниме, дом борьбы. Аны дом борьбыны пӱдіріп алза, сағынчам, пістің спортсменнер пу харбастаң хабасчатхан, олар ещё больше кӧзідімге читеді, сағынчам. Ол сағыстар ла алай пӧгіннер амохтаң пар? А, ол проекті пар уже. Хайда пӱдірілер ол кӱрес туразы? Ам аны проект итчелер, а хайда пӱдірер, аны кӧрчелер мында. Мында, видишь, инфраструктура хайда, ниме, соединяться, пу нимелерді кӧріп аларлар анда. Хайда удобно, анда, видимо, идерлер. Но сағынчам, пістің городта табылар хайда. Лишь бы пӱдіргеннер. Андағ даа спорт киреенің пӱдіріглер хоостыра пістің Хакасия хомай нимес, Ағбан город. Ча, вообще, пар, ам республикада алып ал, ниме, тоже матап ам Асхыста алып алар, я, анда плавательный бассейн пӱдірілче, я, анда, ниме, Карамчактың анда спортзал, ниме, спортивный комплекс пӱдір салғаннар, спортивный стадион олардаң уже давно пӱдір салғаннар анда. Аны алып, Таштыпта стадион пӱдір салдылар, пу наа стадион. Тӧӧйде, ам хайдағ, ниме, строительство парча, ещё тоосхалахтар, но комплекс уже маңат пол парды, анда лыжниктерге заниматься поларға. Анда не только пістің республикадағы, но и прай Россиянаң андар килчелер. Значит, сағынчам, пу чидіглер кӧместең дее полза, ахча хомай даа полза, всё-таки пӱдірілче. Анзын ӧріністіг. А спорт киреенде хакас тимде кізілер хайда тоғынчалар? Хайда устағда, хайда кізілер тоғынчалар спорт киреенің? Ну, пістің піди алып алза, ниме, центр спортивной подготовки, анда тоғынылыпчалар анда. Так, анаң спортивный школаларда, хай пірее школада тоғынылыпчалар. И, ниме, пу районнарда прай, устағлар прай, анда хакас кізілернің турғызылчалар. Ну, ам пар, пілістіг кізілер пар? Пілістіг кізілер пар. Даже, ниме, сағынчам, пу мына мындар піди дее парза, пу кадрлар сӱрел парза же, пістің тадар чонның аразында мындағ спортха айғасхан кізілер мағаа сығарлар. Ізенчем мин ағаа. Че мында ла нимес, пасха орыннарда спорт, физкультура институттарында ӱгренчеткен андағ чииттер пілдірчелер бе? Кӧнізін спорт киреене ӱгренчеткен. Мында хайди алып алза, пу кадрлар ӱгренерге. Пістің мында ХГУ-да ӱгренчелер, я. Пу факультет физвоспитания, пу, анда кадрлар кӧп, тадар палалар ӱгренчелер. Анаң Хызылчарда ӱгренчелер, техникум физкультурада, и анда университет ӱгренчелер. Анаң парза, нимеде, Новосибирскте ӱгренчелер. Но кӧбізі пістің тоосчалар, ниме, Омский академияда физкультурный. Анда ӱгренчең палалар ам даа пар. Соны тооза, анаң киле айланзалар, мында тоғынарлар. Андағ даа прай ниме ізестіг. Ізенчем дее, пу спорткомплекстарда, пу сооружениелер піди азылар. Прай анда ол тоғынҷаң кізілер кирек тее полар же. А ол аны пӱдіріг сари пар, я. А кадр сари уже пасха пӱгін ам пісте, ам администрация даже чоохтапчалар. Мында критерий пар оценок работы школы. Нинҷе кізі тоос салған сірернің воспитанниктер школа олимпийского резерва или техникум физкультуры, или, ниме, институт, академияларға тоосхан, андағ, ниме пар, анда пункт пар. Андар пункт кірзе, ниме, ол школаға выше балл пирілче. Аннаңар піс аның пу профориентациянаң тоже, ниме, заниматься полчабыс. Пілдістіг. Сірер пір туста, Михаил Сергеевич, полғазар спорт ветераннарының пірігізінің устағҷызы. Ну, ам даа тоғынчазар? Ам даа тоғын парчам ол тоғыс. Ну, ол республикадағы спорт ветераннарының алай? Чох, пістің республикада кем, Тюкакин Константин Николаевич тоғынча ол. Ол прай республиканың апарча ол ветераннар киректерін. А город Абаканда мині выбрали, ол уже 4 чыл пол парды. Ам даа тоғын парчам, кӧрем, анда хаҷан перевыборы полза, может, пасха кізі килер, но пока тоғын парчам. Хайдағ тоғыс апарчазар? Ну, піс мында, ниме, основном, хайди, ниме, олар ветераны все, ниме, сурынчалар, ниме, хайдар может заниматься поларға чӧрерге, хайди льготный, нимелер, абонементтер пар ба, чох па, андағларға полыс пирчебіс. Анаң ветераны сурынчалар спортивный комплекстерде часылар, ниме, пістің волейболисттер заниматься полчалар, мини-футболнаң заниматься полчалар, оларға полысчам. Анаң соревнование иртірчебіс. Вот халғанҷы времяда мағат соревнование парча пістің волейболдаң. Прай открытый турнир иртірче, я, пу ветераннар аразында. И пістің 8-10 команда чіт парча. Прай пістің Хакасияның и Юг Красноярского края хығыр полчабыс. Анаң парза настольный теннис, я. Пістің не только мында Хакасияның килчелер, прай Новосибирск, пу, даже Иркутсктың килчелер, Красноярский крайдаң, ол мараларға килчелер, ветераннардаң. 200-ке чағын кізі чыылчабыс. Кізі кӧп чӧрче. Ну и пістің самый хынығ, конечно, пу бывший хоккеисттер, футболисттер, я, мини-футбол ойнапчалар. Аннаңар оларға соревнование, мероприятие иртірчебіс. Ам мағат мероприятие сағынып алғабыс, пу на призы, ниме, заслуженный работник физической культуры Баинова Николая Фёдоровича, ол пістің же саблығ ла тренер хоккейдең полған. Футбол позы ойнаан, класс Б-да ойнаан. Ол ам даа хазых, и аның ӱчӱн сыйығына мини-футбол среди ветеранов иртірчебіс. Уже 3 чыл подряд иртір салзабыс, командалар кӧп килче. Видимо, кемні мағат уважает Николай Фёдорович. Ну, мағат спортсмен же полған ол, и мағат тренер полған. Ам кӧмес хаҷан уйан арах ибдең сыхпинча, но всё равно піс аны алып килчебіс, хаҷан турнир асчабыс. Вот анда шахматтың пістің, ниме, пістің как раз спортивный школада шахматист аразында турнир иртірчебіс. Тоже, ниме, пір 50 азыра кізі чыылыс парча. Шахмат ойнап тоже хынчалар. Предприятиелердең, учреждениелердең кӧп организация килчелер ойнирға. Ну, ничего, да, піди сағынчам, постоянно піди иртірзе, ещё, может, ветераны ещё больше килерлер. Вот андағ пример, анда тоғыс пістің парча. А піди искенде, сірернің ол шахмат ойнапчатхан орын илееде кізінің хынған орны полчатхан, кӱн ол сайында чӧріп, тоғасчалар, ойнапчалар. А пістің анда кӱнӧрткі времяда пістің спортивный, ниме, школадағы палалар заниматься полчалар. Олар 5 часынаң тоозылар, иирде анаң улуғ кізілер килчелер. Анаң улуғ кізілер 6 часынаң сығара 9 часха читіре анда ойнапчалар. Но паза мында шахматный клуб чоғыл же пістің город улуғ. Аннаңар пістің администрация иди пӱгін тус салған. Кӱнӧрткі времяда сірер заниматься полыңар, а иирде пусть олар анда заниматься ползыннар. Но призаны алып алзам, ам ол пістегі, пістің офистегі хыриндағы ол шахматный класстар, я, Мына алында читісчең полған, я, кізі саласынарға чӧрген. А пу время там уже пістің читіспинче ол. Уже, ниме, наверное, піс предложение администрацияға пасха чирде, пасха, ниме, улуғарах здание, чтоб, ниме, піске пиргеннер. Но анзы соонда перспектива кӧрінер. Пу чылларда кӧр поларбыс. А азырын анаң предложение, анда сурыныс айланыбыс, наверное. Федерацияда устағҷылар минде полғаннар, хайди аны пӱгерге. Чоос саларзың, давай предложение тимнеп салалар. И анда сурыныс, анаң айланыбыс. Вроде ам решили, соонаң узар кӧрінер. Мына мындархызы алзары, если кізі кӧп чӧрзе, піс, хайди чӧрче, пістің не зависит, а чоннаң зависит же. Чон займаться поларча, значит, надо аны улуғларға ӱдіре парарға надо. Піди кӧргенде, прай ниме чахсы, че хайдағ даа сидікстерні сағыстырча ба? Ну, сидік сағыстар анда кӧп, анда прайзында даа полбас, анда прай ниме, хайди пістің тіпче, гладко парминча. Ол сидіктер пістің амғы туста. Ол пістің марығлар чӧрҷең сидіктер. Ахча, ниме, чолға чуртир ахчазы, паза азыраан ахча пістің пока, ол пӧгіннер пока пӧгілбинче. Анаң ікінҷі пістің пӧгінібіс мында, ниме, пу пістің пар, я, отделение футбола, я, парча. Отделение футбола пістің, ниме, искусственное поле пірле городта мында, улуғ. Хайда, ниме, кӧп пала заниматься полча. Ам сағынчабыс, пу ол искусственное поле піске читпинче. Хысхы время особенно соохтар полза, піс анда заниматься пол полбинчабыс. А піске надо школаларзар парарға. Но пір саринаң городской пока піске полысча, хайда соохтар полза, піс, ниме, спортзалзар кил салчалар. Но ол спортзал, конечно, піске кічіг ол. Надо хайда-да мындағ комплекс кирек ле. Мында мағат раздевалкалар, душевой, мында сауналар, и, ниме, поле улуғ, чтоб полар анда, освещённый полған. Но ол, опять, ол пістің мына, хайди, перспективный пӧліглер полар. Пока городтаң пу тігі спорткомплекс Абаканны пӱдірерге тее читіспинче ахчалары. А пӱдірчең соонда, наверное, ол пӧгіннер пӧгілер, наверное. Хотя пістің администрация кізілер аны прай пілчелер. Пӱӱн кӧргенде, сірернің кӧңніңер чахсы, тоғыс чахсы парча. Кӱзіңер пар, опыдыңар пар, пілізіңер, ам даа тоғынарзар спорт кирегінде. Кӧрербіс. Хазыхтап полза кӧрінер. А піди чоохтирға, мин спортха прай чуртазын пир салған кізі, мин спортча позымны хайда идім. Всё равно, даже тоғынмазам даа, всё равно ол прай спортивный комплекстер чӧрем. Хайда марығлар итче, андар чӧрем. Потому что ол прай чуртазым салып парған ағаа. Аны уже тастап полбас мин уже. Михаил Сергеевич, піс сірерні хаҷан даа студияда сағыпчабыс. Алғыс пістің кӧзідіге килген ӱчӱн. Піс тігі кӧрігҷілернең анымҷохтасчабыс. Паза тоғасханҷа.